Jay, tambayan Jay, ah. Reg Jay. 40 seconds. Huwag yung i-cancel ha, hintayin yung mag-battle join. Excuse me. Pasok. Join. Tayo mo yung mga 8:15. Ay, mga 8:25 pa. Tara, pasok rin. Gago, nag-DC ako boy. Interest funding. Pasok rin lahat. Green. Huwag kang mag-command boy. Huwag may command muna. Comment. Comments mo na lahat boy. Command mo lang party mo dyan boy. Backro mo lang. Si Melvin nasa campus. Hindi ba lalaro yan? Si Bako. Oy. Boy, kiki ko yan mamaya pag di pumasok ko ya. Comments nga lahat boy. 3, 200 PMH. 3, 200 palubak. Bakal. Tawad. Clear DB, clear din yung low SG pre. Tungan senti boy, ah. Tara mga. Low SG nga tayo par. Asan si NT? Dito ka muna. Andito likod, pre. Patay ako. Tishners, pre. Compass muna. 3, 200 watt. Balik. Tara push. Eto. Andito na, mag-watching, ah. Push. SG muna par. SG muna. Push ako SG boy. SG muna. Paubos ako. Paubos. Sige. Hanggang green na yan boy ha. Sige, diretso nyo. Huwag na mag-tira back. Tol. Ano ginagawa mo par? Tira ka. Bring ako. Stacy. Sige, push pa. Green. Ay, Kuya Chino pre. Sige, sa green nyo. Sa green. Pasok green. Gago, di ako. Ito ako sa gilid. Ito Kuya Chino, macro ko. Green lahat. Green. Si Poch, sa DC, si X-Lit. Napasok na sila Melby. Pre, nasa taas, pre, ah. Ang MP, ah. Compass muna lahat dito. Compass na lahat, boy. Compres. Okay na ba lahat? Ayun na, boy. Pushing. Baba, boy, ah. Likod. Tara, ready? One, pwede na lahat yan, bar. Pwede na. Sige, nagbimi sa akin yan, bar. Sige, akitin nyo. Balik green pag naubos, boy. Balik green. Balik na. Sige, balik muna green. Hayop. 6, dito nangyari doon. Nakarig ba yun? Nakarig yun pre, nag-ano lang. Gising. Na-DC lang. Okay, compass muna lahat, boy. Compass na lahat. Okay na ba lahat? 3, 200 PMH. Ito sa macro nga. Wag. Dito lang. Patingin nga ako JC sa likod. Wait lang pre. Okay, nakatingin ako sa likod. Ay, nasarapan natin ha. Sige lang, Patingin ako. Hindi, baka may sentinel sa likod eh. Okay. Feeling ako, Paps. Yung homeless ng bar. Okay, Senti, pre. Totore, pre. Totore sa mid-senti, pre. Wag. Yan. Safety bar. Compass mo, tara nga, wad. Unahan natin, boy. 3, 2, 1, drop sa bar. Push. Ready, 1. Push na bar! Push na! Tunga nga yan, par. Push. Push pa. Sige, linisin nyo na. Balik. Tas, damay nyo nga sa gitna, boy. Yung sentinel. Push yung sentinels, par. Idamay nyo sentinels sa gitna. Damay sentinels na, par. Idamay nyo sentinels sa gitna, boy. Sige, push nyo sentinels, par. Push nyo sentinels, boy. Sige, push nyo pa. Damay mo na lahat yan, boy. Damay mo na, early pa naman eh. Sige, damay na, boy. Sige, damay pa lahat. Paubos. O, tara, pag-green na. Tambayan muna. O, dito muna lahat, boy. Compress na dito lahat. Compress na. Wait ka, check. Naka-image na ako.
Okay, compress, wag niyo patayin yung nano ah. Compress na, okay na ba lahat, boy? Okay, dyan lang muna para. Ano ba ka? Dito pre. Paano MP? Yung MP United, ayun. Galing MP. O, tara, balik. Para green natin. Tara, green. Green na, push. DB Senti, tsaka OIP pre. Flashing. O, compress muna. 3, 2, 1, tara pa, DB na. Diretso na, wad. Unahan mo na, boy. Tara, push na. DB. Push na, DB, par. Push na lahat, boy. Push na. Palinis ako. Yung 1, pambihin yan, boy. Sige, pa, bumababa. Eto pa, tara, push, low SG, par. Low SG, papush ako, low SG, par. Papush ka agad, boy. Push na, par. Papush, low SG. O, tara, balik. Tara, green tayo. Likod naman, 3, 2, 1. Sige, laban dito, tagos, ready? Pan, pwede na yan, par. Pwede na, boy. Pwede na lahat yan. Tara, balik tayo, green natin, boy. Green. Baso, green mo naman. Ito eh, Mitch. Balik na green. Green na. Ako na party. Good ah, MP ah. Wow. Green muna lahat. Green na, exit. Pasok ka na, boy. Nasa market ka lang, ha. Okay. Pasok ka, green, exit. Green muna nga lahat, boy. Tangina na, ano pa kayo dun? Nakakat kami pre. Exit, pasok. Eto si exit, oh. Pasali ako, boy. Ito kay China. Kakampus na muna lahat, boy. Okay na ba lahat? Okay na, Ako na 3, 2, 1, drop MH. 3, 2, 1, tara sa mid niya. Mid. Tara pala, YSG, boy. Dito boy, positive. Ito na. Galing NN pre. Likod ka. Push, likod. Sige, balagbag lang, par. Balagbag nyo pa. Ito pa. Sentinels pa. Sige, paubos pa ako, par. Ubos pa ako, Sentinels, boy. Sentinels pa, paubos. Sige, push pa. Sentinels pa, boy. Sentinels pa. Sige, laban nyo pa, par. Laban pa, par. Laban nyo pa, Sentinels. Sige, Yael. Ubusin mo, gago. Tangin mo, Yael, sayang. Sige, ubos pa. MP, meron low MP. Pabol pa. Sa low MP Dito na meron lahat. na. Likod MP, pa. pre. Yun, 1 MP, boy. Ready? 1, sige, ubos na. Ubusin nyo, boy. Paano, hindi, boy. Ubusin nyo. Tara, green nga lahat. Green. Reso mo ako, 30. Gago, sorry Chay. Ako pala nag-BA. Nakakalimutan ko. Green. Sayang yun, eh. Ano? Putang lang. Ayun na ah. OIP. Oh, sige, harap. Ready? Harapan nyo, par. Huwag kayo tumakbo, gago. Labanan nyo. Putang ina mo, nadama yung likod. Bobo talaga. Ready? Sige, laban pa, boy. Laban nyo pa. Okay nang inang, tatanga naman. Boy, wag kayo mag-back, boy. Madadama yung likod. Tang ina. Iskilan nyo na lang, mamamatay rin naman kayo, par. Talaga. Pasok rin. Asa ka ba? Talaga. Compress. Dapat. Nandito pa sila sa Serandan. Sige, compress muna lahat. Likod, galing 30 ah. Compress muna lahat, boy. Compress muna. Maliliko na tayo. 3, 2, 1, trap hydro nga. Low hydro. Push, ready? 1, low hydro. Paubos ako dito kaagad, boy. Sige, mag-RG pa yun, boy. Sige, paubos ako niyan, boy. Paubos sila ZK, pabayin yan, boy. Sila ilo, paubos ako. Tara, balik tayo, green. Balik na green. Diablo lang papatay ah. O, compress na. Pasok green, mga namatay, ha. Dito pa sila. Sige, boy. Pasok green. Dito lang muna, par. Kami paunahin nyo ni Wada. Ibihin mo nga yan, Ray. Epes, pabayin nga ako niyan, boy. Boy, wag muna kayo mauna, par. Tang. Sino ba ibibigay? Ibihin nyo lang yung harapan nila. 3, 2, 1, tara, push na, par. Push nyo na muna. Hayaan nyo yung likod. Push nyo na muna, par. Push ako. Yung mga, yung mga brawler nila dahil na, boy, pabihi kagad ako niyan. Sige, laban pa, yung mga brawler na lang dahil na dyan, ha. Yung mga dahil na brawler na lang dyan, pasok rin, mga namatay. Sige, laban nyo pa.
Ilaban nyo pa, boy. Laban pa. Laban pa, sige sa macro ko na, par. Okay, balik na lahat, boy. Balik na. Ito, sentinel sa harap, ha. Okay, combos na muna, boy. 3, 2, 1, trapos, boy. Cut nyo muna. 3, 2, 1, trapos na, boy. Push na tayo, par. Push na. Okay, cancel yung likod, par. Mabus ako. Para race nga ako. Balik nga tayo, balik green. Okay, baka ma-race, par. Nag-flashing yung ano dun pre yung 1 Okay, MP. green muna. Putang Sige ina, pa tayo 1 sa baho, boy. Putang ina, 1 MP yan. Puro HR. Para sa kanila. Ayun, Mag-MP, pre. Bigyan, pasok ko da. Okay, harap na. Huwag kayo tumakbo, par. Compress na muna. 3. Compress muna. Kalmahan nyo kasi, Boy. boy. Pre namatay. Sige, compress muna. Compress lang. Likod. Pero likod ah. Oh, likod muna, MP. Sige, pabus ako niyan, boy. Pabus ako niyan. Oh, likod na, harap na likod, ha. Harap likod nyo, ha. Namatay pa. Harap naman likod. Sige, konti lang yan, boy, ha. Likod nyo, ha. Kaya hindi pa nagpo-pause. Sige, ubusin nyo muna MP, boy. Diyan lang muna kayo. Wag. Balik muna green, boy. Balik lang green. Sat ka. Ayun na. Masagot. Oh, rap. Wag nyo takbuhan, par. Sige, balag, wag nyo lang, boy. Balag, wag nyo. Pwestuhan nyo lang, boy. Pwestuhan nyo. Ready? 1, sige, push pa. Kayo mag-push, boy. Push nyo, kayo mag-push. Push nyo. Sige, yung ice. Okay, combos na lahat, boy. Pwede ka. Combos na sa macro ko, combos. Okay, combos na. Combos, sige, pasok muna green mo. Naman tayo, par. Okay na ba lahat, boy? 3, 2, 1 trap damage. 3, 2, 1 trap macro. Likod. Wala. Ito, combos muna. Trap pa mid. Mid na kagad, boy. Ready? 1, push. Push na. Sige, boy. Pabus ako. Oh, tara, likod Galing naman. ano pre, galing NN pre galing NN. O, galing NN daw, ha. Combos muna. Tambayan muna. Uy, Pinoy ba doon? NN pre. Combos muna. Macro ko nga, boy. 3, 2, 1 trap. Generator. Macro, macro. 3, 2, 1 trap. Okay, draw na. Push. Okay, push, par. Push, ready? 1, papush ako, par. Push nyo na. Cancel yung harap dyan, par. Push na. Push pa. Okay, left and right nyo, boy. Ubus na yan. Push nyo. Okay, tagus pa. Likod naman. Sentinels naman, par. Pasok rin mo naman kaya. Pasok rin. Okay, pasok lang, Pasok rin. Pasok rin. Sige, pasok lang rin, par. Sige, green muna lahat. Green muna lahat. Green na. Ano, balita? Ubus nyo na? Compress na? Wala tayong scout. Compress na muna. 20 manukan. 3, 200 PMH. Dito lang muna. Wag nyo akitin, par. Compress lang. Aakit tayo ng manukan, ha. 3, 2, 1, rakit na. Ready? 1, pwede na yan, par. Pwede na lahat yan. Pwede na, par. Pwede na, linis na. Eto pa, oy, Pinoy. Harap. Harap nyo, oy, Pinoy, boy. Sige, kante, peso, par. Likod ako dun. Sige, push pa. Push nyo pa, boy. Push pa. Huwag kayong mag-back. Huwag nyo i-back. Sige, laban lang. Balagbag nyo. Huwag nyo pa kombohin. Par, pasok green. Par, cancelin nyo, par. Mga hitter natin, puro kayo tunganga dyan, ah. Sige, laban pa. Pasok rin. Tangina, sino nag-BA sa akin? Talaga. Wag nyo ko i-BA, par. 3, 2, 1, rakyat. Ito na, galing 3, 2, 1, G1 niya. G1, par. Push G1, par. Push nyo. Sige, ubusin nyo dyan. Wag na pumasok, ha. Pareso nga ako, boy. Back na. Diyan lang muna. Reso? Wala.
Boy, 7 star. Itong boss. Balik nga green, balik nga green, balik nga green. Balik nyo nga green. Okay, kamas nga muna. Huwag nyo patayin yung nalo pa. Putang ina mo, inabot ako. Kamas nga. 3. Tower ha. Manukan SG ah. Image muna. O, tara, likod. Nasa medyo ano. Sige lang. Dito lang. Ina, nagsisikalasan ka agad ang puta. Tapang ang command eh. Tapa. Okay, combos nga muna. 3, 2, 1, trapa, midya. Sige, sabihin ko pag bumaba ah. Tara, dito. 3, 2, 1, push nga dito, boy. MP, red 1. Push. Okay, paubos ako na ito, boy. Okay na sila mag- 3, 2, 1, push na hanggang Oy Pinoy. Okay, cancel yung kita, boy. Sige, cancel yan, par. Sige, paubos ako, push nyo. Huwag na kayo magtira ba. Uubusin nyo na lang yan, par. Nagsisikalasan sila, oh. Tumatakbo, tumatanga, oh. Sa daas, ano pa, Jen. Ubusin nyo pa, pasok green, mga namatay, ah. Sige, palinis ako, par. Pasok green. Pasok green. Sige, ubusin nyo na lang yan, boy. Pasok green, par. Okay, clear sa manukan, clear. Okay, dito lang, green na muna. Green. Green na lahat. Green. Okay na ba lahat? Complex na. 3, 2, 1, trapa, hydro nga. Tulong nga tayo dito. Wag. Back na. Tropa na yan, boy. 3, 2, 1, trapa kita manukan. Tara, manukan na nga. 3, 2, 1, trapa, push manukan, boy. 3, 2, 1, trapa, push na, par. Push na. Push na manukan, par. Push na. Sige, cancel yan, par. Okay, push na. 3, 2, 1, trapa, balik green. Eto, likod natin. Back. Dito lang. Sa macro ko lang. Galing 30, ah. Okay, combos lang, boy. Sa macro ko lang, boy. May namatay ba? 3, 2, 1, trapa, base nga, boy. Base. Diretso lang ka. Macro. May namatay ba? May namatay ba? Lower hydro ah. Lower hydro sila. Pasok din nga. Pasok green, par. Pasok nyo nga, green. Lahat, compress na, boy. 3, 2, 1, drop MH. 2, low hydro. Low. Push na, low hydro. Tara, Jen. Push. Ready? 1, push na, par. Push na. Cancel yung harap, par. Cancel na yan, par. Push. Tumatanga na yan, boy. Balik green, wag na ubos. Putang ino, nagsisi. O, likod nyo naman, ha. MP, balik green. Gago, wag nyo na isagad, par. Green, puta. Dami. Green. Habol na habol kayo, par. Hindi nyo na lang nilaro. Putang ina talaga. Mare-report naman kayo sa ginagawa. DB ang ano. Pasok green nga, green. Compos muna, dito muna sa macro ko, par. Clear dito sa manukan. Macro, 3, 200 PMH, 3, 200 macro muna. Huwag nyo akong unahan, par. Patingin ako likod natin, ah. Okay. Pinasok na nito na so. Iya, mo si Danas. Nasa medyo IP, nasa medyo Oh, sige, combos muna. 3, 2, 1, tara, Toring awad, tara, push. Left and right, par. Left and right. Left and right, par. damage tayo, boy. Pasok din. Sige, push nyo muna, gago. Likod naman. Likod nyo naman. Sige, paling likod. Upos pa sa inyo yan, par. Ano magtiwala kayo sa sarili nyo, pasok green. Putang ina, ubusin nyo yan, boy. Pasok green. Sige, tambayan tayo. Tara, ano tayo sa tambayan, boy? Gapang. Tulong sa tropa, boy. Tingnan yan, gago siya mamamatay. Aray ko, namatay pa. Hindi pa tinutukan yung... Wala mo lang nag-isip doon. Tara, dito muna. Tambayan, boy. Tambayan. Compres na lahat dito, par. O boss, AY. Pwesto na dito sa tambayan. Ay, asa ngayon, par? Dito sa tambayan muna, par.
Bago pinapatay yung subaho, boy. Ang bagal nyo, ba't ang bagal nyo? Puta, sino pumapatay dyan? Tracing nga, Tay. Oh, sige, dito Senti, lang, ah. dito lang, dito. Sige lang, kita ko. Sige. Pre, malilikuran kayo pre, galing Epen pre. Yeah, Epen, Epen. Oh, macro, green galing, ready? 1, sige, push na. Push nyo na. Tumagos na muna kayo, boy. Boy, itagos nyo para mali. Kilibot na Sa sandwich. Ayaw nyo tumagos. Dami. Okay, pasok green. Habol tayo dun. Habol. Pasok green. Ang inahin mo muna ako yun. Ano nga, mo heal eh. 4. Assess na ako. 1, push na. Okay, linisin nyo to, par. Linisin nyo. Oh, Ano yan, focus na. Dito. Wag si Uy. Wag nyo hit yung Uy. Wag! Pukin ng ina mo. Dito na. Quest 1. Nalilig. Bakit ito? Nalilig. Glow MP pre. Ay ano. Si Just, si Melby, ano to? DB boy, Mark DB boy. DB ang ano. MP. Sentinels. Senti boy. DB. Si Melby, hindi to babalik. Ay Macro nga. Sige, macro, hindi pupush yan. Magsasandwich yan. 3-2 tara macro nga. Konti natin dito. Tara macro nga. Macro lang. Huwag nyo na patayin yan, Lowest G nga tayo, boy. Yung SG sila. Ina mo. DB sila, DB. Ano nag-flashing nga. Tara, push. Push na. FN, ano. Nasa may teachers, ha. Stage nurse. Tara, push. Push, paubos ako na ito. Tara, likod din natin, ha. Sige, ubusin nyo yan, boy. Ubusin nyo. Huwag kayo muna tumagos, ha. Huwag nyo muna itagos. Compress muna sa macro ko, boy. Meron. Compress muna sa macro ko, par. May ipit Compress to, sa pre. macro ko, compress, par. Compress muna sa macro ko. Patingin nga ako DP. Hindi ba MP? 3-2 tara macro ko. Tara, lubak tayo, boy. Tara, macro. Malilikuran tayo dyan. 3-2 tara, push na, boy. Push na. Sige, cancel yung harap dyan, boy. Cancel na yan, par. Cancel na. Push pa. Push nyo pa. Malilikuran kayo dyan, boy. Push pa. Green na. Hanggang green na lahat. Senti pa. Harap nyo sa Asenti, ha. Sa green muna. Kaya hindi po push yan, boy. Kalma nyo. Hindi po push yan, gago yung assist. Dito lang muna, boy. Hindi po push yan, dito lang sa macro ko. Sige, ala. Mamatay kayo dyan. Dito lang muna, par. Kumalma kayo, boy. Okay, kalma nyo muna, boy. Kalma nyo. Hindi pa tayo naka-RG, eh. Itong ino talaga. Uy, kalma po tutoy daw. Masyado. Ay, yung minig, par. Hello pa dun. Ayusin dun sila, Bert, boy. Huwag nyo gayahin Masugod, sila ah. pre. Compress, 3, 2, 1, tapos na. Push, ready, 1. Pwede na yan, par. Tumagos na kayo, par. Pwede na kayo tumagos, par. Pwede na. Diretso nyo muna sa right, then mag-left kayo, boy. Ipaling nyo ng left. Ubusahin nyo yan, par. I-push nyo. Papush lagi yung skill, oh. Balik na green. Pagkalinis. Diba, tabangan nyo lang, par. NTDP, ah. Huwag kayong magtira back. Huwag nyo lang itira back, boy. Mauubusahin nyo yan, par. Legit. Oo, Mao. mga kat kayo pre ha. Maraming mga kat ha. Okay, balik na. Huwag nyo kasi Balik mag na, wag na kayo mag i-back, wag nyo na i-back, boy. Macro lang. Dikit, baw. Saan sila cash? Dito, contra low DB ba yan? Dito, contra nga ako. DB yan. DB. Ito par, senti par. Macro, tara push. Ready, 1. Pwede na lahat yan, par. Ubusin nyo na kagad. Oh, likod naman, ha. Paling naman likod. Macro. Sige lang, ubusin nyo muna dyan. Nakaharap kami sa likod, par. Oh, tara, paling na likod. Ready? Paling likod. Ready, 1. Pwede na, par. Pwede na, par. Sige, laban nyo. Sige, push pa. Huwag nyo itira back, par. I-push nyo. Push yung skill, boy. Papush lagi yung skill, boy. Papush lagi, pasok din mga namatay, ha. Ang ina mo. Squeeze pa kayo. Compress, 3. Compress muna lahat. 3. Kaya. Compress, 3. 200 PMH, 200 gitna, boy. Tara, habol tayo dun.
Bigyan ka. Yeah. Tara, low SG. Diamond boy. Tara, low SG. Push, ready? 1, low SG, eto, paparating lang, ready? 1, sige, focus ako niyan, boy. Focus. Okay, linisin nyo, dito lang sa baba, boy. Likod naman. Galing DB ah, Likod galing. naman. Likod, sige, focus, boy. Tara, macro ko, ubus na. 3, 2, 1, tara, paano nga? Green tayo. Tangin na yung Enix, yung Kila boy pre, nandun sa MP base pre, nagdadami gago. Pasok green. Green muna lahat. Ay, si Poch nag-give ng guild. Ano ginagawa nun? Combos na. Senti low SG. 3 kontra baby. Kontra DB. Push na. Papush lagi yung skill boy. Push. Ready? 1, ready? Okay, yung baba muna. Yung baba na muna. Ito boy, yung barcode. Pabigay ka agad yan. Dito lang muna sa baba bar. Dito lang. Sige, 3, 2, 1, push nga boy. Taas boy. Push na. Okay, push nyo pa boy. Push. Tapangan nyo par. Tapang boy. Tapang sa skill boy. Push. Push sa skill. Push ka so. Tara, balik tayo green. Diba? Sinalasa lang bar. Tara, push. Balik green. Ganun lang po. Tapangan nyo lang boy. Tara, balik tayo green boy. Sa lasa lang yan par. Push lagi yung skill boy. Ito yung Tapang lang. Okay, dito lang muna. Pareses ka kaya. Balik na. 3, 2, 1, skip. Push nyo nga yan boy. Linisin nyo na nga lang yan. Red 1. Okay, linisin nyo. Wala na ito. Tara, balik. Malilikuran pa tayo dyan. Balik na. Compress muna, tambayan. Compress muna dito lahat. DB. Compress. 3, compress muna lahat. Ito na, harap. Ready? Dito lang muna. Dito lang. Likod muna. 3, 2, 1, tara, likod. Likod natin. Likod. MP muna, boy. MP. Pwede na lahat yan, boy. Focus ako. Focus muna. Mabilisan lang, boy. 3, 2. Macro ko na, boy. Sige, mabilisan lang yan. Sige, compress lang. Yun na, pumupush na. Eto na, pushing na. Ready? 1, push na. Push na. Papush ako. Tapang lang, boy. Papush yung skill. Papush lang. Huwag nyo na ibak. Ano yun, boy, mga short. Boy, huwag nyo na ibak, par. Maklikliban kasi kayo, boy. Pasok rin. Lapot. Nangyari dyan sa party mo, par. Meron pa, sila Teo pa. Gaano kayo sa MMR, boy? Friendly MMR lang tayo dito. The fuck, bro? Tanginang yan. Pareses ka kaya. Ano? Gagawin ng MMR, boy, pag hindi kayo natututo, par. Hindi na talaga. Gago, wag yan, tropa yan, par. Ba't yung pinatay? Hindi, ito, may MPD Tinira na yun. Tara, macro ko. Alis kayo dyan. Eraso nyo lang ng tropahan dyan, boy. Kaliban niya, nakaliban. DP NN sila. Wait NN, lang. OIP. Keep ko na nga si Melby. Wait, baw, tara dito. NN, OIP. Testing nga. Wala. NN. Asan? NN? Ari ko, patay ako. Putang ina mo. Anong guild yun? Meron sa likod OIP. ah. Torre na. Manukan. Ikaw muna, 3. 2, 1, tara, pamid nga. Gagawag nyo na ako. Kami paunahin nyo. Tara, push. Ready? 1, sige, cancel tornado yan, boy. Push. Push lagi. Papush pa. Push nyo pa. Salasa lang, par. Tara, paling naman likod. Eto, galing nga, hydro. Ready? 1, hydro, galing, hydro, par. Sige, focus ako, salasa, push. Yan, push, balik green ka agad, boy. Yung GGG, ako makombo sa likod siya. Balik na green, salasa lang, par. Paano kayo matututo? Par, pag nagdadami lang kayo, boy. Ito, pasali nga ito. Yung party nga, dito ka pa. Sige, target. Compress. Manukan Sentinel ah. Compress muna lahat, boy. Compress lang, par. Compress, boy. Compress. 3. Sanatan. Low MP. OIP. OIP galing. Sige, pabay ka agad yan, boy. Pabay nung son. Sige, laban pa, boy. Laban pa. Yung Nero, par.
Briki, lobos pa. Likod naman. Yung mga nabaypas sa likod, boy. Yung mga nabaypas sa likod. Yung mga nabaypas sa likod, boy. Aray ko. Pasok yun. Pasok rin. Ito pa, sentinels para pa. Harapan nyo pa, boy. Harapan nyo. Balagbag pa, boy. Isama nyo na sentinels pa. Ready? One, sige, paubos pa ako dyan, boy. Ubus pa. Sige, yung slur, pabiyain yan. Baka macro na ulit, boy. Compress kayo sa macro ka. Sige, natututo pa. Gusto nyo, dami killing eh. Ay, maglaro ang puta. Gusto magmarami. Ayop na yan. Okay. Pabi ako. Ano, Pops. Sige, matututo dyan, boy. Ginagawa niyo. Yung SG, DB ah. Compress ka na. Manukan, MP. Manukan na MP. OIP, nasa may low SG. Wow, masyadong Compress mga ano nun ah. Compress nga muna. Putang ino. Dito lang muna, boy. Resto nyo. Reso nyo, pareso. Compress na. Student. Sige, compress na muna, boy. Compress kayo dyan. Nasa Wala low na SG si to lang. Wala na sa Unahin yung manukan. manukan. Wala na sa manukan eh. 3, Wala na. 2, 1, tara palawais niya. DB. Putang ina, may nauna. Na, low hydro na. Sige. Low hydro na. Parad mo. Tara, mid nga. Slide ng Pamid. Tara, diretso dito, par. Diretso. Hydro, push. Ready? Likod nyo. 1. Okay, na tornado yan, par. Push pa. Push par. Malilikuran na kayo. Likod naman. Oh, paling likod. Sige, laban pa. Pwesto, Genko. Pwesto, pare, boy. Okay, balag. Pasok din, mga namatay. Sige, ubus pa sa inyo, bar. Sige, laban pa lang. Par, patagos lagi kayo, boy. Putang ina, nawawalan Patagos ako ng lagi, init. par. I-push nyo lagi, par. Yun, nakapahit ng cambio dun ah. Bitin na naman. Push lagi, boy. Papush lagi yung skill, boy. Pasok rin. Posting. Pikit mo na mga posting. Wala kayong MP. Combos na, boy. Sa kao, ya. Combos na. Bilang ako. No, ito na, harap, para. Ready? One, sige, laban nyo. Yung laban pa. Sige, laban pa, left and right, boy. Patay yung unahan dyan, par. Sige, ubusin nyo pa sa lasa pa. Sige. Ubusin nyo pa, linisin pa. Likod naman, sentinels naman. Paling naman likod, pare koy. Sige, sentinels naman, pare koy. Sige, ubusin nyo pa, boy. Ubusin nyo pa, boy. Sige, ubus pa. O, balik tayo green, boy. Balik green. Okay, balik green pa. Okay na lahat, boy. Compass na, okay na ba lahat? 3, 200 PMH, 300 macro. Yeah, wala rito set sa manukan ah. Low SD. Ay, ano, likod mo, tore. Tara. 3 macro ko. 3, 200 pa mid. Wala. H tore, 3, 200 likod. Oh, teach tore ah. Patay nyo yan. 3, 200 push nga, boy. Push, Ano, ready. papatay mo pa ako. Sige, na-tornado ko yan, boy. Yung harap, boy. Push lagi, boy. Push SG. Push lagi, boy. Push pa. Sige, laban pa. Pasok green. Likuran kasi tag. Putang inang yan. Compress. 3, 200 PMH, 3, 200 bako. DB nga, DB. Repeat ako ano ah. Nasa mid ah. Yung Back, 3, 200 pa mid. Tara, push na, ready. Push na, sa lasa yan, par! Sa lasa, push! Push par! Push nyo, boy. Push nyo. Ayan pa sila Nero, boy, ah. Sige, balik na. Kaya mo yan, tumakbo. Balik nyo na, green. ituloy pa. Oh, yung troy pa daw.
Tara, balik tayo. Pwesto 1. Okay, pwesto 1 muna. Compress muna lahat dito, par. Ayaw agad kasi dumi. Wala kayo, wala kayo image. Tangina si Melby, andyan na. Ang tagal mo, Melby. Yan na galing ngayon. Sige, likod na. Center. Makro. 3, 2, 1. Tara, pag-green nga. Hydro, ano? Wag, tabi. Sirandan, sir boy. Ito na, sirang daan para, sirang daan. Compis nga tayo, dito tayo sa macro ko. Macro ko, tumagos kayo dito, par. Tagos dito, boy. Tagos. NN yung safety ah. NN yung safety. Ano tayo dyan eh? Oh, kinangina, nagpahuli pa talaga. Okay, compis dito muna, boy. Dito lang, boy. Dito lang. Kumalma kayo, malilikuran nyo sila, boy. Okay, compis lang. Ayaw kasi makinig. Okay, compis lang dito, par. Dito lang. Negative pa yung DB ah. Hindi ko correct. Okay, dito lang muna. Patingin ako likod natin. Wait mo naman. Senti, nasa may low hydro ah. Center tower. Low empty na sila. Mabinga ako. Okay, compis lang muna. Dito lang, boy. Dito lang. Compis lang, boy. Kumalma kayo. Compis lang, bar. Kalma lang. YC, pasok ka red. Ayun yung makinig. Hindi nyo yan mawawanit, par. May multiplier dito, par. Useless yung tornado makasi nyo dyan. Vacuum. Wow, dikit ka dito. Huwag na, lumayo. Macro nga, dito nga, macro ko. Tara, palubak nga, boy. Dito lang. Putang ina mo, biniyay ako. Gago ka. Huwag nyo kasing sundutin par. Makinig kayo, pre. Bay nyo nga yun yung M, bay nyo. Rebel nga ako, yeah. Thank you. OIP, nasa Torre ah. Ay, OIP. Senti, nasa Torre. Sige. Party ka tikit dito sa wall. Okay, dito lang muna, par. Dito lang. Nakabiyahin na yung ice, ha? Hindi gago. Ano yan eh? Ako yan. DNA ba? Okay, ano lang, report lang. Okay, dito lang. Report lang, bro. Itabihin mo din saan, no? Sitaw. Kung yung watubo, pwede nyo biyan. Senti, nasa may DB ah. Senti, nasa DB sa may portalan nila. Sige, dito lang. Gagi. Nag-miss yung ano ko. Ayun na. Nakaharapan na kayo. Okay, dito lang. Senti. Okay, dito lang. Putang ina. Senti pa Torre. 3, 2, 1, tara, push nga, boy. Push na. Green natin. Green. Tara, low hydro. Push. Siren, pasari ng PT. Push na. Papush ako, low hydro. Push na. Push nyo na, par. Push nyo na. Papush ako. Push nyo na. Tumagos na yung iba, par. Balik. Green, baka namatay. Likod nyo, yung silo. Yung archer sa likod nyo, boy. Ako, pinapakombo. Sige, suwaji pa rin. Senti pa parating. Oh, senti parating. Senti. Ito yung likod mo. Palaban pa. Laban nyo si Senti muna, par. Senti. Putang na puro miss. Bobo. Diablo. Ay, si Tekken eh. Ito yung kagso. Ginagawa niya. Yung ilo pre sa gitna pre. Pre yung ilo sa gitna pre. Pre yung ilo sa gitna. Oh, balik na green pag naubos nyo. Balik green. Ito 5. Nagtutore pre, has na mid pre. 80. Okay, compass. Torre, OIP. 80, 70. Yan nyo. Kumalma kayo. Ako, report lang yun pre. Ang walang pinapago. 60. Kumalma kayo. Sige, bigyan nyo yung torre. 66. Tumigil. Putay na, sino nagpapait? Huwag sa unahan, boy! BI na yung sunod, BI na. 50 ah, 50% pre. Kailan sila ng 70 pre. Oh, left side tayo. 3, 2, 1, push nga left side. Left side, push. Ready? Okay, diretso. Sa lasahan nyo, par.
Salasa, push! Push pa! O, torin nyo nga. Ilan na HP? Three, ah. Okay, torin nyo nga. Pag na-torin nyo, balik pa yung buwan. Hindi ka tumigit dyan. Sorry, makamatay ka dyan. Balik yung best one, boy. Ito lang. Wala pa lang tigsig ako. Kaya pala. Senti pa tore ah. Okay, compass lang. Hayaan nyo muna. Hayaan nyo lang. Pumalma kayo, hayaan nyo. Bigyan nyo yung tore. Tayo di-deny. Putang ina talaga. Ayaw nyo mainig, boy. Kayo magko-command dito, par. Hayaan nyo sila mag-hit ng tore. Tayo naman kukuha niyan, eh. Ina talaga. OIP nasa DB ah. Ilang? DB OIP. Putang ina mo, in-slow na naman ako. Layo na naman. Okay, bigyan nyo yung tore. Low SG na. Butas. Sige. Low SG pa rin, low SG pa din. Ako na to, ito. Okay, dito lang, par. Huwag nyo kulitin. Wala pa din, low SG pa din. Galing mo, sweetie. Patay ka, sweetie. Release nyo kagad. Low SG pa din, guys. Digit mo na papi. Wala pa din. Sige, dito lang. Senti nasa kay low hydro ah. Di ba, nagre-region lang. Bihin yan, Sison. Epes, pabihin ako niyan, boy. Kaya ako bahala. Senti low hydro pa din. Oh, likod muna, ready? Likod muna. Sige, paubos ako, boy. Wala pa rin. Wala Balik, pa rin. quest ulit. Senti nasa may tore ah. Questo, sige lang, hayaan nyo muna, boy. May nadisi sa atin Ano, ano saya? ah. Kislit pala na wala. Hayaan nyo sila mag-tore dyan, boy. Okay, patuloyin nyo. Ay, ito nakat. Kulit ng KY ah. Ate kay Chino yun ah. Magre-region lang yan, par. Tumahan nyo. Patingin ako likod, JC ah. Palabas. Wala pa rin low hydro ang Senti. Kabilaan ng sila. Ang sacrifice ka nga oh. Anong gigil? Okay, hayaan nyo sa tore. Babi nga ako. Babi. Okay, hayaan nyo lang sa tore, par. Ikot natin, boy. Patingin ako. Okay, nakaka yung mic na ako. Oops. Ay, no. Invasion din pa. Wala pa rin. Hindi pa rin sila nag... Okay, kung magka-question, boy, i-deny naman natin yan, boy. Okay, pumupush sila ng konti ah. Saan? NN. Pero hindi, bumalik. Sige lang, boy. Low SG sila, low SG. Okay, pabi ako nung harap nila. Pabi nung harap nila, boy. Nag-DB na. Oh, sige. Nag-DB yung OIP. Bumalik. Sige na, sino? Ang na si Beko siguro, commander. Hindi, season commander dyan. Prem Shaoya. Ang inabo. Wala. Ah, pumasok na. Mid na. Okay, compress lang. Sige, kalma lang. Report Kalma lang. Patayin nyo, no? Tabil mo kay Chino. Kalma lang, par. Okay na, 3. 2 left side dive, par. 3, 2, push nga, boy. Push, ready, 1. Push ka agad, push nyo. Linis ka agad, boy. Linis ka agad. Linis, par. Linis. Oh, senti pa. Linis pa sa senti, boy. Senti pa, linis.
Tines. O, tara, Tori na. Tori nyo lahat. Balik na sa Tori, par. Tori nyo lahat. O, balik na sa pwesto, boy. Balik na sa pwesto. Respond tayo, boy. Compass lang. Huwag nyo hitin yan, ha. Compass lang. Yung harap, 3, 2, 1, tara, the left side. 3, 2, 1, tara, push. Push na. Push na ako, push pa, boy. Push pa. O, tara, paling naman, Sentinels naman, boy. Tara, Sentinels naman, linisin nyo Sentinels, par, Sentinels naman, boy. I-clash nyo sa Sentinels, boy. Clash pa. Clash nyo pa. Okay, ubusin nyo pa. Green pa. O, balik tayo, green pa. Pest 1, boy. Pest 1 ka agad. Pest 1, boy. Pest 1. Tara, balik sa Pest 1, par. Isas nga wala. Wow. Balik na, boy! Balik nyo na! Kumalma kayo dyan. Sige, madedeny naman natin yan, pare. Kumalma kayo, boy. Likod! Sige, nakain nyo yan, pa. Sige, laban pa. Malilikuran nyo yan, boy. Sige. Pag naubos, damay yung senti, boy, ha. Pag naubos, 3 to 1, tara, senti naman, boy. Senti naman. Sige, paubos yung senti, boy. Sige, push nyo sa senti. Wala. Hindi nahirap Tori, pre. Balik sa pwesto. Balik sa pwesto 1. Hindi nagtotori, boy. Okay, pa-region nyo. Okay, pwesto, boy. Ilang minutes na lang, boy, 2 minutes. Okay, magre-region nyo lang yun, par. Ang ina mo pa. Visit pa yun. Oh, di ba? Puki ng ina mo. Ang Tori, ha. Sige lang, boy. Combo ka. Matras. Low hydro. Low Okay, SG. pag-hitin nyo yung ano, sorry, hit nyo yung Sentinels. Sorry, hit nyo yung Sentinels, boy. Back agad. Tira back lang. OIP Low SG Sige, balik na, boy. Balik na. Ito na, harap. Ready? Tornado, ready? 1. Sige, laban pa. Laban nyo. Huwag kayo tumakbo. Huwag nyo itakbo. Huwag nyo yung 14 sa likod nyo. Ha? Sige, laban pa. Paubos pa. Sige, push pa. Sorry. Ang dami natin. Ang dami pa pala natin. Sige, ubusin nyo pa, bar. Pasok na. Pustuan ulit, ha. Ang dami nyo pala dyan. Pustuan. Ito na, Sentinels, boy. Harap, Sentinels, boy. Ready? 1, sige, ubus pa sa Sentinels, boy. Sige, paubos pa. O, balik ka agad pag naubos, boy. ZZ. Balik na, pestuan ulit. May na, OIP ah. Squad. Ayun na. Tara, pestuan lang. Combos muna, boy. Nagtutori pa? Tori. Sige, combos Sorry, muna. oy. Mabilis ah. 2, 1, tara, push na. Left and right nyo, push. Left and right, boy. Push na. Left and right. Huwag kayo mag-tutori, boy. Pestuan ka agad pag naubos, ha. Pestuan. Pareso ako, boy. Kaya ba? Pero pa selfie ah. Oh, likod. Sentinels naman, boy. Harap. Low SG galing. Low SG. Low SG galing, boy. Sige, paubos ako. Suwad, hindi namatay. Ina na yun. Balik sa pesto, boy. Gago si Nano yan. Tarantado. Sisigaw na eh. Sabi ako. Sisigaw mo yun. Jin, Benji. Eto na, 3, 2, 1, push na, boy. Push na, i-crush na, wag isa torre, boy. Push na. Gagis, Kuya Diyos, nasa gitna ka rin mo. Wala, hindi na mamatay. Balik pwesto, Sentinels pa. Filter pa. Filter pa. Sige, laban pa. Sige, laban pa. Sige, laban pa. Balik ng bayan, pre. Maubos Balik ng bayan pag naubos, ha. Pahila ko. Sige, ubusin nyo muna si Par. Kalma nyo, ang dami natin dyan. 40% lang yan, pre. Sige, gusto nyo yan.
Wala tayong paki sa Tori par. Ara, para, 3, 2, 1, push na, ara par. Push na, sabay. Push pa. Push nyo, wag sa Tori. Wag kayong mag-hit sa Tori par. Sige, busin nyo pa. Sige Gago pa, naman boss, to. wag sa Tori. Genos pa. Balik na. Pesto. Wag sa Tori, wag kayo mag-hit. Sentinels naman, ara, para. Cancel ako. Sige, bus pa. Ng Eva yan. Oh, sarap lang. Sige, low SG, dadating nga tayo. Wala na. Tabel ko kuya. Ayun na, palo SD. Low SG galing. I-cancelin nyo na yan, par. Cancel, par. Sige, cancel, par. Cancel. Linis. Yun lang, di nanalo. Panginoon, nalog pa ako sa top 10. Diablo talaga.